إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Вай даима хьехам беш заман чохь а, уггар хьалха хьехам беш волчо шен ледарлонаш къере а хуьлий, шена тӀера дӀа а волий, вайна весет а деш хьехам беш бу. Вай массеран Ӏалашо, вай хӀокху дуьнен чохь а Дала вай стенна кхоьллина а хиъна, вайгара ледарло ца ялийта, вай ялсамане гӀоьрчур дацара теша, вай я шайтӀан букъ кагочарех хир дацара теша, вай я дикачу некъа тӀехь некъ бечарех хир дацара теша аьлла, къахьегаш ду-кх вай, хаза нехан санна къахьега дезаш ду-кх вай, и валар вайна тӀедаллалц, и валар маса ду ца хаьа вайна. Къайлаха ду и валар. Миччу хенахь тӀеда йиш йолуш ду иза. Вай массара къобал а дина, хаьтташ вай тӀеоьцуш ду иза. Муьлххачу хенахь тӀекхача йиш йолуш дуй, тховса вай дала йиш йолуш дуй хууш ду вай. ЦӀа доьлхуш новкъахь охьакхетта дала йиш йолуш дуй хууш ду вай. Могуш ву, вац, цамгар ю, яц хоьттуш дац валаро. Берриге нах цомгуш хуьлу меттахь леш бац, вайна и гуш ду. Дерриге. Цундела вай ерриге Ӏалашо даима нийсачу некъа тӀехь къахьоьгуш хилар ду. Дала боху сийлахь долу Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Дуй бууш боху Дала, малхбузу хенца баккъала адам эшаменгехь ма ду. Баккъала адам эшаменгехь ду, мила вац эшаменгехь юкъара схьаваьккхина, массо а адаман юкъахь Дала. Ийман а диллина, дика Ӏамал-Ӏибадат а деш, дика хӀуманна тӀехь хӀара де аьлла вовшийн весет а деш, собаре хилалахь бохуш вовшийн весет а деш болуш болу нах боцурш дерриге а адам эшаменгехь ду аьлла. ХӀоккхахь ийман а диллина, дика Ӏамал-Ӏибадат деш, даима ийман диллина болу нах хьахош заман чохь Дала дика Ӏамал-Ӏибадат деш берш аьлла хьахош ду. ХӀунда аьлча вай меттара хьалагӀоттичхьана, вай ши бӀаьрг дӀабилличхьана, юха вай метта тӀе дӀа а дийшина, ши бӀаьрг вай дӀачӀагӀаллалц вай къахьоьгуш ду, цхьа хӀума деш ду вай. И вай деш хила долуш долу хӀума вай маттехь 24 сахьт олу вай. Цхьана ден-буьйсанна долуш долу хенахь 24 сахьт. Оцу 24 сахьтехь вайна цхьа хӀума дӀаязвеш ю-кх. Я пайденна язвеш ю, я вонна язвеш ю, я эрна йогӀуьйтуш хан ю вай иза. Пайда а ца беш. Цундела стага шен хан диканиг дӀаязвеш, хьаттал цо еш йолу наб ялахь, и диканиг дӀаязвор йолуш ю-кх цуьнан. Чохь вижина Ӏаш волушехь, вижа везачу кепара и дӀавижахь. Ламаз карахь а долуш и дӀавижахь. Деле а хьахийна, Далла тӀе болх биллина, деша деза долу азкарш деша а деш и дӀавижахь, и ерриге а наб а Ӏибадатана язвеш ю. Иштта вай цхьана гӀуллакхана вай доьлху заман чохь ара а довла, вай цхьана доьлху заман чохь вай я чуьра ара а довла, хьо хьайн гӀуллакхана хьо воьдуш волушехь, ахь Далла тӀе болх биллина, вала везачу кепара хьо ара а ваьлла, хьо дӀавоьдуш волахь, хьан гойг гӀуч яккхар, хьан вистхилар, хьан массо а хӀума хьуна Ӏибадатана язйо-кх. Говза хила дезаш ду-кх вай, цхьа жиммал къахьега дезаш ду-кх вай, бала хила безаш бу-кх вай оцу хӀуманаш тӀехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь ялсамане гӀур болуш болу нах аьлла а, билгалбеш нах бу, АллахӀ Дала шена тӀелаьцна. И нах ялсамане бохуьйтур бу ша аьлла. Цхьа Ӏамал-Ӏибадат деш, дӀакхелхина хила болуш болу нах. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من مسلم يموت في واحدة منهن إلا كان ضامنا على الله أن يدخله الجنة». Цхьаллиг цхьа къонах ма вац, хӀара хӀинца вай дагардийр долуш хила долуш долу хӀуманаш деш, нагахь санна цуьнан кхалхар хилахь, АллахӀ Далла тӀехь хуьлуш бен, и стаг ялсамане вахийтар. Ай, вай вовшийн дуьстахуьлучу нах вай маттехь олу-кх вай, сайн неӀанийн тӀе оьцу ас, сайн тӀе оьцу ас, тӀелоцу иза олий. Дала боху хӀара ша шена тӀелоцу. И боху беш хила волуш волу, велла хила волуш волу стаг ялсамане вахийтар ша шена тӀелоцу аьлла. Царех багарбина, царех цхьаберш хьахор ду вай. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من جاهد في سبيل الله كان ضامنا على الله». Делан дуьхьа гӀазотана араваьлла хила волуш волу стаг, бусалба динца бала а болуш, бусалба дин айба Ӏалашо а йолуш, бусалба дин даржо Ӏалашо а йолуш, или бусалба динна сийсаздеш тӀехӀоьттина долуш долу хьолан Ай, цуьнан аравалар Ӏалашо, дин Ӏалашо ю-кх цуьнан. Сом даккхар, вахар даржа дац цуьнан. Леседарчий дац цуьнан. Дин бахьана долуш и араваьлла валахь, араваьллачул тӀаьхьа лело дезарг лела а деш, шена карайогӀуш йолуш хӀуманна царна сутара а волуш, иштта къайлах а ца йохуш, шен куьйгалхочо хӀун боху а хьожуш, екъа еш шен юкъахь вовшийн екъа еш кепара екъа а йоькъуш, ай, шен бехкамаш ларбеш гӀазотехь къахьегна хилла волуш волу стага, и Далла шена тӀелаьцна ву и ялсамане вахийтар. Цхьаъ и ду. ШозлагӀниг Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва ман Ӏада маридан кана даминан Ӏалаллахь». Цомгуш стагана зерате ваха араваьлла хилла волуш волу стаг. Цомгуш стагана зерате ваха араваьлла хилла волуш волу стаг вайна хьехамаш беш даима вайна хезаш ду, мел йоккха ял йолуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча, хьовсалаш, АллахӀ Далла вай мел дукха деза, АллахӀ Далла а цомгуш хилла волуш волу стаг бахьана долуш Дала вайна луш хилла йолуш йолу ял а. Цомгуш хилла волуш волу стаг чохь вуьсу иза, аравалуш вац иза, шен нуъче вахалуш вац иза дукха хьолехь. И чохь висча, цуьнан арахь долу хӀума ца хиъча, шена безачарна тӀеваха и йиш цуьнан ца хилча, шен гергарчарна цуьнан тӀеваха йиш ца хилча, вайга нагахь санна Делахь хьанех чохь вуьсун ву-кх, Дала мукъ лахь цуьнан тӀехӀуттур ву-кх со, цуьнан дог оьцур ду-кх ас. Со шена тӀевеача хазахетар долчарех ву-кх иза, тхан гергарах ву-кх иза, ле сан накъост ву-кх иза, ле тхьане охьахийшина ду-кх тхан, жима валахь, воккха валахь, ша вовза а вой, ша тӀевеача хазахетар йолуш йолу хӀусам. Не вахана, и стаг цомгуш волуш, цуьнан тӀехӀоьттина волуш волу стагана хьо цуьнан хуьлуш йолу ял ягаръян волавелча инзар дукха ю. Цуьнан хуьлуш йолу ял, 70 эзар малик арадолуш ду, хьо чуьра араваларца. Я АллахӀ, везан Дела, хьанех кӀант хьанегӀан гечде ахь. Я АллахӀ, везан Дела, хьанех кӀант хьанегӀан гечде ахь бохуш, 70 эзар, 70 тысяч малика хьуна хьо дӀавоьдуш, хьуна гечдар доьхуш ду. Хьо Ӏуьйранна ваханехь суьйре хиллалц, хьо суьйранна ваханехь Ӏуьйре хиллалц. Мел доккха хӀума ду иза. Бухахь а, Дала а, ша бухахь волуш бен тӀе а вогӀур вац хьо, ша бухахь волуш бен дӀа а гӀур вац хьо аьлла. Мел доккха хӀума ду иза. ХӀокхахь дерг а, хӀокху хьадисехь дерг, вай сутара деш, чуьра ара а ваьлла, цомгуш стагана тӀехӀотта вахана Ӏожалла, маца ю ма ца хаьа вайна. Вайна миччахь хенахь тӀе яа йиш ю шен Ӏожалла. Вай дӀадоьлхучу хенахь хьанегӀан тӀехӀотта вахана вогӀу со аьлла, вай дӀадоьлхуш иза новкъахь вайна хӀуъа хила йиш йолуш ду. ТӀе машен кхетта вала йиш йолуш ву. До цхьа нехан питана дов бахьана долуш, хьан цхьа а Ӏалашо йоцуш, хьуна вовшах стаг воцуш, кхоьссина шовкъало кхетта хила вала йиш йолуш ву. Дуьнен чохь хуьлуш долу хӀуманаш хаьа вайна. Цхьа а бехк боцуш хӀуъа хили. Кхин хӀума ца хилча, хьан хан кхача а йина воьдуш лаьттачохь охьа а воьжна хьо вала йиш йолуш ву. Муха бахьанца вели-кх хьо? Хьо бусалба вешина тӀехӀотта воьдуш велийла хьо, ле цигара хьан вогӀучу хенахь лойла хьо, или чохь волчу хенахь лойла хьо. Хьо ялсамане вахий Дала шена тӀе лоцуш а баккха. Мел доккха дарж ду Дала вайна луш, цомгуш чохь висина хилла волуш волу стеган дог эца хьо вахча. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «رجل خرج مع جنازة كان ضامنا على الله». Стаг веллачу, и стаг дӀавуллуш, Дала мукъалахь, цига дакъалаца гӀур ма ву со, стаг дӀавуллуш дакъалаца вахана хилла волуш волу стаг. Нагахь санна и цига вахана волуш, новкъахь волуш, я цигахь, я цӀа вогӀуш, оцу гӀуллакхана и араваьлла шен хӀусаме кхачале и цуьнан валар хилахь, иза ялсамане вахийта шена тӀе лоцуш а боху Дала. Хьовсал, стаг велча, вайн даима хеш ду, вайна мел йоккха ял луш ю. Докъа ламаз даллалц шу дагӀахь къират ял лур ю шуна. ДӀаваллалц шу кешнашка дагӀахь ши къират ял лур ю шуна. Хьо веача, хьо и цомга велла хилла волуш волу стагана гӀо деш ву хьо цунна. Хьо и гӀо деш ву цунна, цуьнгара ял елла шо ледарлонашна Деле гечдар доьхуш ву хьо цунна. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шовкъ стаг вовшахкхетар ма вац аьлла, докъа ламазан Дела цхьаъ веш, Пайхамар бакъ веш, Делаца накъост веш вара ву шайца дегӀаца а доцуш, оцу велла волчу стагана шапаӀат хуьлуш бен аьлла. Кешнашка дӀакхаччу заман чохь тасбит де аьлла вайга. Пайхамар ша чу воьссина каш чуьра дӀа а веллина, дӀа а нисвина, хьалаваьлла заман чохь даима олуш хилла, хӀинца шу бусалба вешига барт хоттуш бу шуна, нийса хилла долу дешна тӀехь сацавар деха иза аьлла. Цхьаьллиг хӀокху чохь маьждиге рузбане вогӀуш волуш волу стагана цхьанна дена дагадаийта дезаш, оьрсийн маттахь аьлча, напоминать дан дезаш хӀума дац иза. Вай хӀора ден кешнашкахь ду почти, хӀора ден дуй теша? Цкъа вай алам олу, вицвелча вай акхар алийта. Ну и муха ду и? ХӀун ду цигахь ала дезаш дерг? «اللهم ثبته بالقول الثابت» бохучун маьӀна хӀун ду? Цхьанна дена ца хууш хила йиш йолуш дац хӀокху чохь. ХӀунда аьлча вай бох бу иза. Вай бох бу иза, пайхамар вайга бе аьлла, хьайн бусалба вешица бала балахь. Хьо барам эцна кешнашка вахана заман чохь, и каш чу дӀанисваллалц охьа ма хаьа боху вайга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И каш чу дӀанисваллалц охьа ма хаьа. И каш чохь дӀа а нисвина хьалаваьллачу хенахь цуьнан тасбит де боху вайга. Иштта болуш хилла болуш болчу нахана, и шайн велла хилла волуш волу стагица бала а болуш, и дӀаволла веана хилла волуш волу стагана луш ю, и къират ял луш ю, иштта стаг нагахь санна и цӀа кхачале, охьавоьжна валарца нислохь, новкъахь валарца нислохь, кешнашкахь валарца нислохь, и стаг ялсамане вахийта Дала шен яъни тӀе оьцу шена боху. Доккха хӀума дац иза? Муха-муха ван а веана, до йисте дӀа а хӀоттана хабарш а дуьйцуш, ма егӀов бохуш, деӀам доьшшана, ес доьшшана, новкъарло а еш, оцу кертахьа, цӀа вагар варарна, вагар варарна олу количество оьрш. Оцунна веанчун хуьлуш яц иза. Вайгара цхьа Ӏалашо ю лоьхуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нехан санна йоккха Ӏалашо ю, амма бакъду, вай, оцу вай велла волчу стагана, вешина лоьхуш йолу, йоьхуш йолу Ӏалашо вайна яънаш жийна тӀе лоцуш ю Дала. Доккха хӀума дац и тӀаккха? Иштта, цул тӀаьхьа Дала шена тӀе а лаьцна а, ялсамане гӀур бу аьлла багарбинчарех. رجل خرج إلى مسجد كان ضامنا على الله. Стага ламазе воьду ша аьлла, маьждиге ваха араваьлла хилла волуш волу стага. Иза маьждиге вахана цӀа валлалц, и шен хӀусаме кхаччалца, и стага дӀакхалхар цуьнан хилахьа, иза Дала ялсамане вохуьйтур ву аьлла шена тӀе лоцуш аьлла. Суна багар бан хууш нах бу шуна, сол баккхийчарна дуккха гина хир ду. Маьждиг чохь веллиг а ву, маьждиг некъа вогӀуш веллиг а ву. Доккха маьждигехьа даима Ӏуьйра ламаза, пхьуьйра ламаза лелаш цхьа воккха стаг вара. Ӏуьйра ламазе вогӀучу хенахьа тӀе машен кхетта велара иза. ТӀаккха иштта муьлхха бахьана, хӀуъа бахьана нисделлехь, Дела шен дуьхьа, Дала сайна тӀедиллина хир долуш долу декхар кхочушдан маьждиге вахар шена тӀехь дуй хууша, ният Делан дуьхьа долуша. Ният Делан дуьхьа долуш, ва вайн маьждиге вогӀуш, некъахь лела иза, маьждиг чохь лела иза, цӀа воьдуш новкъахь лела иза, башхалла яц, муьлххачу кепара маьждигца гергарло долуш ара а ваьлла, и валарца нагахь санна, кхалхарца нислахьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена тӀе лоцу аьлла, и стага ялсамане вахийта. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдо: «ومن دخل على إمام يعزره كان ضامنا على الله». Хьалха ваьлла хилла волуш волу куьйгалхо, паччахь хуьлийла иза, губернатор хуьлийла иза, вайн йолуш йолу цӀераш, мэр города хуьлийла, бен дац, урхаллехь волуш волу стаг. И урхаллехь волуш волу стагана тӀе а вахана, оцуьнан Дела шен дуьхьа, цуьнан пайден хӀума, цуьнан къоман пайденга цуьнга хилийтийта, цуьнгахь болуш болу кхачамбацар далахь кхачамбацар, цуьнгахь долуш долу диканиг а цо дан дезарг, цуьнгахь хила дезарг, цуьнан пайден хьехаман ваха а вахана, цуьнан пайден хьехам бина хилла волуш волу стагана, иштта стага Дала ша шена тӀе лоцу аьлла. ХӀунда аьлча куьйгаллехь хилар онда дарж ду иза. Онда дарж ду иза. ХӀинца тахана со, масалан, шу массарна а хьалхаваьлла со куьйгаллехь хилча, шу дерриге а сан подчиненехь хилча, шу массарна а хуьлуш долчу зенах жоп дала дезаш верг со ву. Шуна массарна а хуьлуш долу зенах жоп дала дезаш дерг со ву. Нагахь санна харц цхьамма шуна етташ елахь, жоп дала дезаш верг со ву. Харц цхьамма шу таӀӀина чу духкуш делахь, жоп дала дезаш верг со ву. Шу хьакъ эшош дерг делахь, жоп дала дезаш верг со ву. Бен дац. Куьйгаллехь волуш волу стага онда дарж ду иза. Онда дарж ду иза, стага ша вала а волуш, гӀур воцуш. До вай Ӏелам наха дуьйцуш хезна-кх вайна цхьа Ӏелам стага. Суфьян Саври ву моьтту суна, ца гал ца ваьллехь иза, муфти хӀоттош шина, ша муфти ца хӀоттавайта ведда-кх иза. ЦӀера ваьлла. ХӀунда аьлча декхарх хьоьжуш хилла, тӀедужуш долу декхарш дуй, царах хьоьжуш хилла, уьш хала долу дера хаза нехан санна. Цундела и юкъара гӀуллакхана куьйгаллехь волуш волу стаг дика хилча дукха адаман пайда хуьлуш бу. Цундела ду и даима куьйгалхочун дика доӀа дан дезаш, вон доӀа дан дезаш дац. ХӀунда аьлча вай цхьана стагана, вай чохь долуш долу нахана, цхьана кхаа-веа стагана зе даьллера аьлла, цара даима вон стагана доӀанаш, куьйгаллехь волчун доӀанаш деш хилча, церан доӀанна жоп делла, куьйгаллехь волчун вон боху хилча, кхин мача нахехь кхочур ду и вон? Мел дукха нахе кхочур ду и вон кхин? Цундела диканца доӀа деш ду. Цул диканиг ло ахь тхуна, везан Дела. Я и нисве ахь, везан Дела, аьлла, даима пайденна хила дезаш ду. И пайденца ваха а вахана цуьнан хьехам беш хила волуш волчунна, ялсамане вохуьйтур ву аьлла, Дала шена тӀе лоцуш аьлла. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «رجل دخل بيته بسلام وهو ضامن على الله». Къонаха шен чу вахана хила волуш волу стага, шен чу воьдуш волу заман чохьа, шен чохьа «Ассаламу Ӏалайкум» олуша, шен чу салам луш, шен чохь болчаьрга чу воьдуш хила волуш волу стаг ву иза. ХӀо меттехьа Тахана вайна массарна а само я езаш, вайна массарна а хаа дезаш, бусулба динехь «Ассаламу Ӏалайкум» бохург салам-маршалла ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху меттехь инзар доккха хӀума ду хӀара, стага чу воьдучу хенахь, шен хӀусамна чу воьдучу хенахь. Шен хӀусамна чу воьдучу хенахь «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла стага чу вахар. И «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла стага чу вахана, чу ваханчул тӀаьхьа ша чу вахар тера шен чохь чекхваьлла хила волуш ву стаг. Ай чохь хӀусамнанна я доьзална а зе ца деш, чекхволуш хила волуш ву стаг. Чу воьду заман чохь беркат Делера дуй хууш, иза Делера беркат лохуш, я АллахӀ, везан Дела аьлла, и шен хӀусамехь беркат деша, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, чу ваханчунна, воьдуш волчунна, и шен яьӀни тӀе оьцуш я аьлла, пайхамар, Дала пайхамар хьадуьйцу. Кхечу хьадисехь боху, Анас дийцина, Дела реза хила цунна, пайхамар шега элира аьлла: «Я бунаййа, хӀай кӀант», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега, «иза дахалта Ӏала ахӀлика», хьо хьайн хӀусам чу воьдучу хенахь, «фасаллим, якун баракатан Ӏалайка ва Ӏала ахӀли байтика», хьайн хӀусаме салам лолахь, хьуна, хьайн доьзална беркат хир ду хьуна аьлла. ХӀокхахь хаттар кхоллалур ду, даима массара, хӀокху хьалхалернаш Ӏовдал хилла олий. Уггар чӀогӀа тхан букъ кагош долу хӀума ду иза. Цундела вай даима адам шена бӀаьргана ца дайна хила долуш долу хӀума дайча, и хала тӀеоьцуш ду. Делахь, вайна цхьа хӀума хаа дезаш ду. Массо а хӀума Дала вайна хьекъал делла, вайна корта а белла. Вай ладогӀа доладелча, кего доладелча а, вай массо а хӀуманна тӀекхуьуш ду. Массаьрга а ло бохург дац. Пайхамар хьадис со дӀадуьйцуш ву. ХӀара хьадис долуш ду. ХӀара массо а дешна нахана хууш ду. «Ассаламу Ӏалайкум» бохург хӀара дийча, цхьаболчара соьга боху, хӀинццалц делла ца хилча, хӀунда луш ду иза? Сан зудчо-м лур дац, ле аса сайн зудчуьнга а-м лур дац, ле аса сайн ненега-м лур дац цӀеллиг цӀа салам. Хьан нанас, хьан зудчо, хӀора денна луш ду-кх салам, олу аса. А муха ду, цецволу кхеравала? ХӀора денна хьан зудчо, хьан нанас ламаз деш балахь, цара салам луш ду. ХӀора зудчо ламаз тӀехь: «Ассаламу Ӏалайка, айюхӀан-набийю, ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», пайхамар салам луш ду. ХӀора зудчо. А божарша стаге дала мегаш ца хилча, пайхамаре лур дарий иза? ХӀора зудчо ламаз тӀехь массо а бусалбачу нахе салам луш ду. «Ассаламу Ӏалайна ва Ӏала Ӏибадиллахи ссалихьин», аьлла. ХӀай везан Дела, и салам хилийта ахьа массо а дика Ӏамал, Ӏибадат деш болуш болу бусалбачу нахана аьлла. Ламаз тӀехь мегаш ду вайна и дала. Марса ца делла хила долуш долу хӀума ду хала. И юкъадаккха а, даржаде бохуш а, тӀаккха долуш дерг ца дийчий ца долу. Иза Ӏуьйре дика хила дац, шен дега Ӏуьйре дика хила, шен нене Ӏуьйре дика хила. Таханлерчу дийнахь суна а ду и хала. Делахь бусалба дин соьгара дац, бусалба дин тхан дегарий а дац, тхан дедегарий а дац. Бусалба дин Делан элчанера цхьа ду. Делан элчанера цхьа ду. И хаа дезаш ду вайна массарна. Таханлерчу дийнахь меттахь бухахь вайн масала ду Хьусайн. Цуьнан да Ӏабдурашид имам вара оцу чохь. Тахана оцу Ӏабдурашида и луш ца хиллехь, аса а лур дац и бохуш, юхавала йиш йолуш вац Хьусайн, масалан. Тхан дас ала йиш яц, хӀунда аьлча уггар дукха везаш волу, Ӏабдурашид дукха везарг Хьусайн ву, хӀокху чохь. Бусалба дин тхан дас дина, аса а дийр ду, тхан дас дина, аса а дийр дац, дац бусалба дин. Бусалба дин Къуръан, суннат ду. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьан боху, вайна а хьан лелор ду вай иза. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо ладогӀалаш, хӀара ду шуна вайна массарна уггар хьалха суна тӀера дӀаволавелла, эшам дерриге а оьшуш вайна. Но делахь, инзар доккха гӀазот ду хӀара, инзар доккха гӀазот. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва ман жаласа фи байтихи ва лам ягътаб инсанан кана даминан Ӏала Аллах». Милла валахь шен чу веача, шен хӀусам чохь ша дӀатийначу хенахь, цхьаьллиг цхьана адаман гӀийбат ца деш, и стаг чекхваллуш и валахьа, и стаг ялсаман тӀе йогӀу чу вахара ша шена тӀе лозу боху Дала. Аллаху акбар. Ма доккха хӀума ду хьо да. Хьо дукхахьолехь нахана юккъехь, накъосташна юккъехь, цхьаьчу стагана ле эхь хетий Ӏад ахь, хьайн чохь оьхьаза ма вой хьо. Уггар оьхьаза меттиг стагана шен хӀусам ю, шен хӀусамнана, шен доьзалца, шен чохь волчаьрца. Кхечарнах кхерахь, бехкетахь, шен чохь атта ву стаг. И хьайн чохь хьо уггар атта волу меттигехь, ахь цхьаьллиг цхьана стагана гӀийбат деш хьо вацахь, хьо чекхваллуш валахь и гӀийбат ца деш, Аллах Дала хьо ялсамане вахча шена тӀе лоцу аьлла. Оцу Аллах Дала уьш дерриге кхочуш дала а лууш, уьш кхочуш дечарех дойла вай. Оцу Аллах Дала а дуьнен чохь долу заман чохь ша реза волчу кепара некъ бечарех дойла вай. Оцу Аллах Дала лечу заман чохь ялсаманца кхаъ боккхучарех дойла вай. Оцу Аллах Дала а оцу каш чу вай дехкина заман чохь а нийса хила долу жоп луш а, Дала вай кашна нуьре а деш а, ялсаман беш кор дӀа а диллина, ялсаманеш кхаъ баьккхина, ялсаманеш гайта а гойтуш, маьхьшар майдан халонашкахь чаккха а довлуш, маршонца чу гӀо аьлла, ялсамани чу а дохуьйтуш, ялсамани чу даханчул тӀаьхьа а, дӀадеша Къуръан аьлча, ялсамани чохь даржехь хьала а довлуш, пайхамар волуш волу хӀусамехь ялсамани чохь а дехачарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.